Mwancho muri to goche mase mokorwase ensemo yegeti yasironga ground sali sironge skuru kolende chise mwachi asironga kigati ebiti biribire ase ngencho ya public sense meye to wachire kuri yo mugako yomo wata chigosori enseme rato omugano yeso boime kolende tarasanga manga bote ya eri etari yao na ndake egeti eke ngencho kibote gocha sore samane chigosori yamono muraria asamale tangoro ku David ndo nyachio seito igere ketacho na ketacho timu ekuru ketacho igeru ete ketacho asingi amache yale kuru kurugoro ekera tokalika tokaroke timu ekuru ketacho ase ground yeke ekuru kusironga ground asingi njekere home ground no baki bagocha bakorre training no bagocha bakero mupira na igero bwale kidogo ne secondary lakini bona igana so mupira na watu wakero mupira ase miaka yonge bwere 1974 Gote ni mwake mono. Sema kwanza uyonke goligia tatu mwancho mulionya kaiboire 1974 uyonke ayobana na mungu muruka tata goligia tatu mindogo ne kurwaiga setole imanya ensemo ya gitacho nkayire kurwa semeyeto. Gitacho mono kurugaiga igere gochimaiga igitunukeria maatiga eke koro cheke. Okay. Alibone gitacho igere mata na orochirore. No timu iyo twayorosereti. Nekar twacha kitoko yorochio muraria. Goya alenge ngaki ya corona abana tukanyora bako na gutara kwa ruje bako na gotenga abana babereka stay at home wono tukamanya goteba ngabana abo batabetika ngoika bale kero kene banyoro burwaire tugacha ke timuga risakara tu mupira tu abwate risakara mwana yo makarochi mupira akagwanchanga alenga alirochega tukana gochiesa omugaka uri omugaka nara ore mone chiamanie ye timu yeito tokacha kuna tuanya gwako mupira ngora iga bana bagacha batano bagacha 6 bakaba bana 11 murujo mwana abana mbanje to mupira na ndu tuanje to mupira bono gatia eto aliko na gochiasa tuaka na barobwa bono tukaba motivate abana gwekera bacha etimu yakaba 11 abaya baki 10 yomo tokata bona abana kitokora next timu nere kurukuramba kurungumbwalia tokayali kana ki etimu lito igwete ne bwate club ntunto bwate club tikango toiche baiche batu wake bakatachika tokana sobo ekene kerto agenda batu wake chigori 11 ase gori aye amo mbaje tiko kumoya na tokatama nande bono tokocha kobachika baje seito tokabaka chigorinye bosa so umupiro ekera bwe kagendera yo bakabwato muliro kerto agendera tokere ke sub county tokaka sub county tokaita ku sub county ketachenero ya wine tichiti muchialenge 14 sub county meaning nga West Mugirango tokaita ku Ruororo tokaba number 1 tokagenda county league waterabu abato mugano sana o county league astenga rabuga ti abali bachagitie timu ya Getacho FC kunyara kopake guikasa dare ko contest ro mancho muri tero chikobato kosanga mbangi gore Getacho FC na rento nda igase getieke tusange na abagosori babo ne timu itore na kibaruto rwa serisa kara ukira boniga abato mupiro muya uno yombwate chinsa bune chiga bare bare esore Mr David ni maitareka ayona yo monyene ayebuiburunkai andake. Okay, inje nguboire kichichige ko omwaro lakini ndio musamaro kaya basamaro ore bakuri obokumanende abasamaro barenga na bonda igo ngibere musikira sabo kimara no wako mubira ntosikire. Okay, yes igo ngibere ko basamaro ward yana igere basamaro ward West Mugirango constituency okenyorekia omwaro kuchigara na kuche mata inga abu asebona sikira bwe Getacho abu no omwaro bon. Okay, yes kaye koko kina nimanyete umuntu anjite mupira endike ko basa manyinga no batori kwaka no gwetaro nango na bwato mupira tibanda kachise mchicho mwaro chinsa mochabo samaro kimo kina mbaga kakiba basikire bali ko mupira emyaka eri ko kina oroche kiro mondara gotonerana keseme yumkwale ko kurugaiga wona bagaka mbale balenga oro kurumuno gaiga bali kwa mupira obuya sana oyo monara olenga ore kurukunga Julius Ondicho yode maisiba nere bonore team manager yetu uyali wako mupira buya sana lakini nende tayigo kale egoli kibalenga na inche nali wako mupira number 5 na lenge last month na ali wako primary ngina kina ali kona paka national ikagerege ndike gaswa sende omupira na yanje tukurunse munango enda paka secondary no mupira na lenge gwaka paka buna tunaruwe secondary na ende college again na jete college yobonandi so I'm a pastor again naro mupira na yobwate ngayuanja mono igo bono mupira at large igore meyane
nonya baiboli bane mbani ngwaka mupira hata banagote nyota yo boranda boto nonye kebungu kamugire goja kwara asemia bagosori bago kibagwa ko basemia kebunge kemoya inde mangana yebyo babwata mono ngochande twa sharingana ngo batebinda umoja ni nguvu lakini utangano ni tafu lingana lya nyasaye ligote yabaiga imbuya mobe asa abantu baigwana ine bari no mogoko irina limurakore gento morochiamo utengano umuntu sawa kora guchiano ndaye guchia gento ngeko succeed ngekora bono tukora naleta abana bari nababekamo nabafundisha lingana twasaba tonoja ko mupira shwari ndiri gwaka tutasabeti nane gusaba nyasaye kurutua chagete klabu yeke mwana tayo turanda tebe ngumire akagana nyagetari ekikira kunya sana atolende korwo mwana tayo nakuboneka nikere so intact paka bona iga tindo chiko mwana arumire nono yomo ona bara yabo to na barobo na bare gente kamo na banguseretamo kurwe chairman paka secretary ndo bata paka treasurer so we are ever united abate abuna udhaifu ni utengano na ngati yende katika bire siro ase timu ya kurasa banige timu ya Getacho FC goikasere ko bakego ika na savota ni bali bechi gosori mola za timu ao ena kivuna timu ya o maite timu ne nyomba igwa naine omorembe nko bororo kusukire bosio na kivuna timu ne gwa to morembe sende kare bitira bigo so ase timu ine renchira yeti shortcut kwere timu ya nyara ko bakego kwa yere timu ya machibu maya yere timu gwataneka na ngiri ko bagento kia mwana timu chirichiko chaka iskali ase binyoro chinse mu au erinde mwanya kwa mogosika bosio une timu ya Getacho twatebya chagito mwaka anda 2020 chirichia covid ko kiraboniga no ere abire myaka itatu kwana kivuna enele gweta amatimu ali chinga kie chimo goja chinga kichinde asa magania chiko sori konde gwatebya inu gwanje noro chapa apaka kogosori ro twende primary school kiye kwa lenge na ro ya kwete papa kogosori miyamo no moraria mate school ko ngagirigiri primary eyere Getacho ereze girigire kabaigoro muturugoro girigiri primary gona lenge captain yo mupira as yanjete abuno na chagete kwanjira mupira sana nabali mubakangari baga yo mupira ngo monto tai mongaini ande stili na lengo mongaini sana ase class ekagero mupira oyo okagera okangenepo ngasoma school ekurunga tarasa tana river anona alikuwa kiroma etaba olimba maitu waka mupira bado primary ya okay ngagenda boarding yororo primary osori gose ndoche bali gotara ndiro beli yachete umwalimu nalengo olenge games master umwalimu uyo games master ganje to mupira nanje akanganja mona singe ncho mupira one akanyora kobaga kon connect kuje naro olengo mugusina ro olenga abutana riba tarasa high school utakito muchezaji ekagera akatumira tali ano kucho bono njangarangiri uchioro uno mwake mupira as well as a student igo ta matunda ko kindoma mate wono sorry no moyo moro chukupe school yo buru no wata wa iboli gochega na bogochi ogwanto kwale gochika chigas chankanchi alengororo yemeke tindi mono timanya usaba barungu kwa balengo bosibole ko ngabo sibole bwako kosoria maite bata gete chigas chiko lakini ngelini ngakwa ariko ibaye kwana kwa lakini ngento kyale ko tuito moyo ngakiri ma akarenja lenge falio ngakiri nabo kwali wako mupira tenga muna bono wako mupira okulika onyora umushara o werendere basomeri abana lakini ngakiri mupira falio kwali wakatu 46 bule mane bangete chingaki chinkongu boika kwale kwa na mugondo lakini bono chinzi go spend ochakira saa 12 kya marogoba nanda kuchiroche nachiko na wako mupira nekero to nale kwanda twachikumera na baminto igongo no koibo maete chingaki no koiba chingaki mono kwagenda wako mupira lakini kogoja marogoba koitu kyara to kwartigasa iyo ericho kwa boli yarengego sana no njera le kwa bise style geteiga ni alo mjano ko bali kwa umire geti kwa umia ko to kwara kyara yote yes ya sali sana yeah se boniga nimete no muiboli usai no tindira bana bao asebyo ko biri babwate na bana umupira usekende kya na singe nchama ngana yo mupira na alinga nole so imbona orocho na chi premier league igotoko na twachikoliga lime pira abantu balisiko
none chipi mipira ya jagire to kuigubuya paka abana baitomba yo bono kubwamono abane banje to mupira ko mbwanje egekogera ngo ligere bari gwetera siki TV ngo ligere bari gwetera siki simi bono nanki tingo chikotaka kongeria omwana one ngatari gari mupira star ko mupira asingencho mupira no le sombo that aseka gori ke yakisasa ngo igongo chikoba so flexible kuja sawa na bane na inje onde mambia etoke na akortaki wakiro mupira okire gochiago toru abu togende tana radio kokosori enes koroso kwarenge na nimetega tinto bya koira tali masomo bono barigerete neke wakia mena bona kibako batoko boko ese chisemi aliyo maetekero wakiro mupira gwakorire na gwakoreta matenta send of the story yes bo negi na toro ende timu yabo nero mate school eria igo yarenge school ye county school aboromba tegete bale teke kombe ebale kurigia abantu kando echiko form team lakini nto abakonyete asokuinia agakombe kera tu akireta sa kwa Mombasa stadium kombe ye county lakini ngakiri cyarenge chie kwa county nchira province school nja wineti kombe ye province otherwise na nja garete nganda state house ngakia it was 1992 yabanga ndake watense Kenya nina umupira nanjino ngenepo ogangonya ngachiko nanje nganda state house moina to akatoa kapasa ina nanje onye tali umupira nali chakana state house ndakera ta mupira moikiri alesana oikerere Daniel Toroitich moyo mwaka 1992 gwetera kwosore gosori yobo sokorende tojogora ense moto gwatentanga ni baro bali bolia ndake Mr David Yere bakikwa kagoso iri boronge aso umupira na gakire number 5 maone na gakire number 5 no tuli motama kwa amepira ya corona kiwala nale wikira ya igore nale wikira lakini rende inkiringa no kwelwa maone nale kwa number 5 ngitinga giti number inde yonse number 5 nale kwa kuruka ikapaka none ngakitwa le kwa paka provincial number 5 yoka none na jete secondary number 5 nale kwa tingi giti number inde yonse asikwanya nje ina yanje tibikosi ere maitero tobuga tikasi ngongo na kominyoka aroko kanyo mupira ko wocha kwa yorusio talinga namba kyanda ko ikori yo mupira lazima number 5 wera mwasi kwa akire ayanande kanyocha agate fekarole number 5 asa no gutimuka vache wage uchi moto ndo utimukia naende andake akora eremina Mr David agancha kwa ensemeri ya maika yobo gosori wechi team ensemo ya kayo na tebia ndake mago weekend ensemeri ya status wetera chiko sori ensemo yo eskuru yo boroso secondary ya ronka ya chite mabaki anyo ndo wetera chiko sori wekera boniga aveire head coach obono toro chega se team ya Getacho FC gosori imeanyamira county ligi ya ensemo ya sironga tokona korwa jebuda mutame Jenda Steven Captain 001 ensemo ya Facebook tunyarabona Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News ensemo area website www.ndizitv.net nyarakoba wotlangana itwe seboniga tokwanda mutimo kwa mwakego ninyole chiteka nkeigo yo wakama resista erigete ensemo ya kabere togendere gusanga mange ali arengete chigosori kurwa ensemo ya Sironga Grounds. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi Bwangoiga imeya Ndizi TV. Mundu mugete butuko gatinka yuko ukuru kuri kisukuri arone kamubwati ko mwegando renki agakora butuko sanani kamonyone turungi akorosa amokondwa genda bonori ginyoko urakugambira uyora igwe kwenda rukuye congratulations bote ise tuna tambe ntumire fya kwa vangurini
Gobono nseri. Ngoret. Mugambi kwabo mungai nyabara mabakumbale ngabwa. Yabetare ko bumuise ko arere tatone. Igango te biga nasibu kamuna mamuni no. Nyabeta. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi mkuru wabare bokoreli ao asamangana ya maiso na kooni birole magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chifrem guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Mwancho muriel tugenda tego sanga mange korwa igase ensemo ya Sironga Grounds ikenege tigianga getimu ya gitacho atiji timu chinde kene meke tieke gia Sironga gotwara chigosori au chienkoyo togo sanga nere David amorke bane timu ya gitacho FC esementangani hata ya mange branch to mupiro yo bari akarorire ba mwete bya gasubyo kogosori na buna gwete kwa ensemo ya Tanariva oikenga jago bora mangana eskuru yo boroso agakensemo ya State House gwetera mangana yenkoyo nyandeke bono kuru State House ni matekere wajero korabu ya ensemeri ya primary chiskuru chiobo secondary ira chire gukora scouting ya mapema na mara baraga ni kurigia ba futi manya gose ngwanyorete offers kole primary chechi secondary bono secondary bono asenye turo chibona na kore school form 4 ngaja gusi so gusi aigamba amanyete buja secondary na kinale gwaka so tingi tikwira na kuchiali ali bono umupira no hereta kingoja gusia bono tokacha tu mangana nomo ya iko kuchali bono secondary mupira tujeti konkonya uchiko secondary kiocheta onjete tarasa high school ere gusia ere Tanariva ano onkurite kurwari primary ananga na bono tarasa okay ya kimanyanda kesema ere secondary montoro wanjeto mupira nanjete montaje kosori nanjete kogosori secondary eno ero ya bwate mirubiri ndio si chigosori ria sana somete ya bwate mirubiri chigosori mtu wagete buja sana mupira uyu but bono nyendi ari kunyarikana bono menyo kunangona nje na fight gete lakini nakora matemo na form 4 bas mangana Tanariva kaera ngacha gusi so secondary bono nje kirikia manyete tijia geta konyora wende secondary to agitimo pira ora temo no tinga getimo kule ndeki ya sano mwaka tebia kene kia yebuya mana kune SMA secondary bakapata usoroti kurugusege salary le mono tena ultima bagama ya secondary aro tako usoroti mono wakule secondary kwande na ibya kana bikande samwana yo borandi tipanya bora na no chite kunyora uwanje kumupira no yose kwa kera ule secondary aro no misiti mupira uwanje te konere uliti mburonge ukubata kwa bako ngayomisi sana lakini ningalino okay kero gento kia bude mono nyanke yo konke arneke muna na kora kuru secondary bone kana ande college kanyari kana ande ngaje college Nairobi na somete Nairobi Pentecostal Bible College na ustiri ngajo mupire gesieki ya bari mwabu mbanje to mupire na barabo kerona twale kuna gwa kwa mupire ka tokorosie timu ya school na ande ka chance ngababo na njina de captain ya school Skuru bona ya barandi. Skuru ya barandi wa pastors. Yeah. Okay. Na ande tu ajero matenga kiri ya barandi bale kwa soma is like school.
twaenda Mutinyo kane oyo 8 na oyo 11 bono twale ko twara team kuruchi college chinde chao Pan African Bible College chabo Nasarini twaenda tokaka na bajabo Nasarini University so tuachake to interact na players wande from other colleges and universities so I was the captain. Wote wangianda sasa kuna charity begins at home kalikianda kwa siku yanchete sika kitinge ndike ko chakira wana timanya rewa kodre school kwa kire college ye kwa none college ya chisema chiticha Nairobi kwa graduate zero mu pasta kwa ndio kusia igaro akende kwa nzanda sama na yichi kwa wone karona cha gusiga iga nkanyara bono mono nare ko jana ligire na kya bana be primary bagwa ka bana be secondary nko cha bale bandangeria na nacho ko ba trainer a team secondary mnabona ke siaga secondary kura mono kura naenda nacho ko trainer a team ya kibirigo mnamende kibirigaria na inga so ko trainer team ya kibirigo kuruwa ubone secondary ya chikonga libaga mono ko trainer abana why singe ba concentrate na masomo ibiraumbiro bono bika chako tuoke ibiraumbiro kiale ngoma na pilot na train pilot ili akabirigo sana bono pake ndwe to ngatiga liwamu litaranyora moto train ngaja getacho since then bono ndike tacho ke United igo mangana secondary mono ntebenga igundinale kwa na abakochi na abatrain twakora na baro ani igota bata kwa tinga kinyororo mone sengenjo masomo ngakenda cha skulu ndo yonsi chinguru chinga chikobe kwa sama masomo yanda bune coach isiko kwa ujiteka usefo tichoka lituko mwakura mambira wacha bwa wata magana clubs so kaite ko bororo tingo bororo na waigo moralia timanyanda kwa sababu se historia au ye chiko sori cha secondary kwa beta keigo aigo chikelie wizara ye chivosori wizara ye chisemira akore aigo ya secondary no ebiegwe bingemo ite squeeze chikangali cha beta buna ti academy chemo ngiro ja sekaliera akole rinde ebiyegwa boli byabwa tuburongase chisekendeli teko batune chiko soli tuchiri chia chiskuru chia batamtu tamtiri na chi bako mupira ngaki ya games bako mupira ali school ba form might club sinjiro ke school ntro tu wale ngakina ko raba kwa ka dom competition ali no ko nyoro mwana romu ya ora chiko konya etimu enene ya ke bona kana ko te bai wako mupira so abani baito be secondary bali kuwanja bana baito tsinga tsinga bali school bako banjo mupira na bana baro baraba ya barako so ina liko changamoto ma abani baito na yote teme tabaro ba Taranta ya last weekend 31 ndoko gati muna kuru west mugirango aro iko tu akorere tu chongere toko juko kerto kanyara manto baro bagwa kana bagetutubuka iko timbege tinga tai kinyumba lakini ba chori tu ba moino lakini west bongirango mba chori mbage tumupira ekagera bakatika ata ba represent tebetibu ya lakini umuntu mono oragere gente kenkeba oyo murai maita bara embora mali na ubako sali binte binge abaki umupira batagete wako umupira umaito mwaki umupira no tamwa bese no tamwa kende no tamwa no nyandagira lakini kuicho mweto umupira oyo bas akoigota gona abana bali oroji na obali wako umupira omuya lakini bano bagi oroji Taranta era takonyeti okay mambia yere Saturday ntobwate gente ke korukunga Safaricom chapadimba nekara aronta amanyanga ki ali akorekanete round eli ase Taranta era nande chapadimba mambi nekorekebo imaita inda betokonya kwana asobo imena kwata ni vechi gosori gotwa machibu kwana tugana somo gano imaita ne head coach ole team yandake mana ya coach imaita na bokwa nyono nyoto mupira wasaido ko coach kolende tukwe ko twa dole training kirenga kichia FKF coaching chesa mochiria cafe KFC je birengo au team nyanda kai kwa nda maigeria mbia mono muraria maigeria imbwa certificate tuachire tokairwa ase amayegeria tokegeriwa
kiara toko be coach otegei tugatraini wana kyo bwana tukurinda omwana tugatraini na kyo mupira gwakwa ikoboneka ni mbugate certificate ya Cup A. Congratulations sana Igoge Tacho FC. Kocha mubwate ne kocha muranya kama kwege na kama mo support kone kironya ko baka gusuka gusuka ndite manyase boniga ayibune coach gati ya marrawa yo ko babune coach na ali ayikiro wete wachi wetera ko be coach. Okay, njango sabanga yasale kuwanja gochimoto na inje nyore tunoje kuru kitacha ntake to produce abantu kurwa bako chikona national mba kweransa nsuki abana aba bake bakende richono bagende paka national paka premier league marorane abana abalensaiga bachikorolekana gochimotwe bachikonda paka premier league kali ensai goka Nime twasangira mange iguru ya umugano chigosori bilabu kwiri kwa bego ndime nkilora tebe iguru ya family yao morugio abana bao nandake una bakoira tatu mwabo kobono mugaka kulinda njito mupira nimbwata abana mbwate family inyomete mbwata abana batatu umwana no mutangi bono igale na university no akasoma akasomera obwechini umwana wakabere igale nyakeminja secondary ale form 1 oyo gatatu igale 6 lakini rende mono igomba ngete chingaki ikiraba igwete nga tata nale coach mbaye kompinga no mongi no ne ngete time chingiya kenda soma because she knows ngai ngajete mupira so mbangete humble time no nyine kiraba bwate bakoroche ebitabu nyomba ngo soma ndika ngo kora revision kora batebende no rojo no mupira wako no roche kai no cheke negeti so mbangete chinga chingororo andaka ebuna David ochokole seme ati ande ndi bakomanya buya rotali okora mangana yo borandi chogwata tebiri na wazebiri amangana chigosoni ekito kibiri wanje bakora kerole furi bona chinga kichao chinyororo tuli geti tuli kanisa ngito kiwanje bakora mono nganje tobolemi mbwate chai Kainke ora kini trojini vile mobiari gusi aro ninga nyito bole mingo tugani tukete bingo kwa kana jo chenko ni kole tere ngoko kwaje bole yo te vira sembeo yo mwanje molieri ikambugati lazima okay asenge nyitoro chibono maite karumu atubugati paka kali mono uranyora abantu abanga bago cover up bago kubwati abantu paka masinania inkiriye baranda bachikurikiko lakini no asenge nchumwerure mwachire buyoro cyo mwajusiria mafuta ino mwachire korase getache gwakira mwachire korro visuals bagetacho mwachire korole timu ya getacho ngai nchingo bagwishiringa ki onoko to moyo unabona mwangiro moyo iga unabona yo mintondemo nangale kuri yira ngino ngorani ngoko niko ikota nawa Manje muriye yes abalese meri ya Facebook inumbwati Steven ende mwanje ari nibatene ukenga yiko chikonyenyeru nambale bayo ngichikwari gani bache kolende umugaka David onya baka ko kiranda kamangane chigoso neli bali ria nyorire osanga mange gore umugano ye kuna kirira gusukasa nyarire ko baka go kolende nakontu asanga mange kolende na ninga nande tundende na njira irura nchira yane nchesegeta chobono kebwate training tutraina bamura bao abatebya mange sentunde ndikona seboniga lakini wenda ndako bagusanga ndake ngane ayo yo mweli yotokole semeto abwatana nali kusabanga mwali kuwanja mwike birabu ebyange nabona okonyole club nabona kitacho ya nentebe nebwate changamoto nyingi nabona okonyole tebwate uniform tebwate mipira bona mbwate omupira buno no robuko nando yo no robuko mipira teyo mono ndikonyora omaito mupira bona uri ko 6000 ndokonyara kugura mupira uniform nchiyo okay gonyoro omwana abo egeto egekoroto akirekera kana na ndagwaka gendoki omupira nekera kinita getoke tomirani ayo manyana na kigwete na kyako ibu very bitter so changamoto mono kera bukia getacho kibugate chi uniform omupira mono maite kine kyabanta ba kibatagete